Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. РогӀерчу урокехь вай дуьйцур ду причастих, цуьнан билгалонех лаьцна. Хандешан а, билгалдешан а билгалонаш шеца йолчу хандешан шатайпачу кепах причасти олу. Причастино хандашо санна дар я хилар гойту. Масала, ведда кӀант, кхетта малх, дешан туьйра, йиллина неӀ. Причасти хандош санна хенашца хийцало. Масала, веана хьаша, ловзу бераш, йоьшур йолу книга. Причасти хандешан кеп хиларе терра хенашца хийцало, цуьнан кхо хан ю: яхана хан, карара хан, йогӀу хан. Яханчуй, карарчуй хенийн причастиш язъярехь а, аларехь а хандешнех къаьсташ яц. Масала, кехат яздо, яздо кехат. Яхана хан: левзина бер, хьаькхна йол, ягна цӀе. Карара хан: ловзу бер, хьокху йол, йогу цӀе. ЙогӀу йолу хан: ловзу долу бер, хьокху йолу йол, йогу йолу цӀе. Карарчу хенан причастин тӀе волу, йолу, долу, болу боху гӀоьналлин хандешнаш кхетарца йогӀучу хенан причасти кхоллало. Причасти хандош санна шеца долчу цӀердаше хьаьжжина классашца а, терахьашца а хийцало. Масала, веана кӀант, баьхкина кӀентий. Дижина кӀорни, дийшина кӀорнеш. ЙогӀу нана, баьхкина наной. Причастино цӀердешан билгало а гойту, билгалдашо санна. Масала, дешна туьйра. Муьлха туьйра? Дешна туьйра. Декна илли. Муьлха илли? Декна илли. Зазадаьккхина дитташ. Муьлха дитташ? Зазадаьккхина дитташ. Причасти билгалдашах къасто хаа деза. Масалш далор ду вай. Билгалдош: цӀе байракх. Причасти: кхозу байракх. Лекха стаг, вогӀу стаг. Хаза книга, ешна книга. Причастишна а, билгалдешна а юкъахь йолу башхалла. Причасти билгалдош санна лааме а, лаамаза а хуьлу. Масала, лаамаза а, лааме а причасти. Хазъелла йоӀ, хазъелларг. Сенъелла хьун, сенъелларг. Хьаьъна шовда, хьаьънарг. Лаамаза а, лааме а билгалдешнаш. Хаза йоӀ, хазниг. Сийна хьун, сийнниг. Шийла шовда, шийланиг. ХӀинца Ӏамийнарг тӀе а чӀагӀдеш, тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай. Предложенешкахь йолу причастиш а, билгалдешнаш а схьакъасто хьовса. Жима йоӀ арахь хаза ловзо. Ловзо йоӀ сихха чу яхара. Тхоьга селхана юьртара хьаша еана. Тхоьга еана хьаша ловзаргахь хаза хелхаелира. Буьрсачу лаьмнашна юккъехула чехка хьийзара йочан гӀеттина мох. Гуьйренан мох чехка хьоькхура, шеца и дош шийла дерза. Оцу предложенешкахь причастиш ю: ловза йоӀ, еана хьаша, гӀеттина мох. Билгалдешнаш ду: жима йоӀ, юьртара хьаша, гуьйренан мох. Кхин а цхьа тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай цхьаьний. Ялийначу причастех хандешнаш кхолла деза. ВогӀу дада. Причасти ю. Дада вогӀу, вогӀу хандош ду. ДӀадахна олхазарш. Причасти ю. Олхазарш дӀадахна, дӀадахна хандош ду. Ӏаржъелла буьйса. Причасти ю. Буьйса Ӏаржъелла, Ӏаржъелла хандош. ЧӀагӀделла доттагӀалла. Причасти. ДоттагӀалла чӀагӀделла, чӀагӀделла хандош. Тахана вай дийцира причастих а, цуьнан грамматически билгалонех а лаьцна. Причасти билгалдашах а, хандашах а къасто а Ӏеми. Иштта девзи причасти хенашца хийцаялар а. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цӀахь причастиш юкъа а ялош, предложенеш хӀитто хьовса. Цу тӀехь вай урок ерзор ю вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.